Join Stella Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE, and medical exam preparation. Best online learning experience only at Stella Online Courses. Call us now. हें आमकां डबल ट्रॅकिंग नाका. जेन्ना सेंट्रल मिनिस्टरान सांगलां गोंयांक नाका जाल्यार आपूण दुसऱ्या स्टेटींक व्हरूंक सोदता, प्लीज व्हरा. आमकां खबर ना सी एम कित्याक सांगता परतें परतें की ना ना आमी डबल ट्रॅकिंग गोंयान करतले. तो कोणाक खूश करूंक सोदता? आमकां टॅक्स मेळपाक ना, कांयच मेळपाक ना, फक्त आमकां कॅन्सर जातलो, कोवीड जातले, स्ट्रोक जातलो तसले. त्या खातीर लोक सगळे एकठांय जाले अंडर अ बॅनर ऑफ गोंयचो एकवट, cutting across religion, caste, language सगळे. आनी आमची मांग आसा की आमी हें डबल ट्रॅकिंग कशेंच जावपाक दिवचें ना. And we are planning to murder the beautiful Western Ghats only for a project. The lungs of Goa are being destroyed. Rise up, Goans. Every Goan needs to rise up. Coal coming on the seashores from Velsao already, Vasco, Velsao. Today fishermen are getting coal in their nets. If tomorrow the whole coast is covered with coal, then will be no tourism. So I request all the tourism stakeholders, the people who are thinking that this might be not directly affecting them, but if this coal start to come on the shores from Cavelossim, Colva, Benaulim to Majorda, there will be end of the tourism.